Isih badan dari tampian, dari niru. Padi boneh tadi dibawa orang, dijamu, ditumbuk, dieler, kemudian diindang, ditampi tarikh, dipilih atas cie-cie, tak jarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnya, di sini napi mangkoi duit. Bareh tadi dibasuh orang juga ia pandan. Di tanah, iya kan? Kemudian lemanggalagak di kadang. Sesudah tu bapak-bapak diwo nurang lado mudo ditumbuk bawang jo tomat, ya kan? Kemudian ada ikan puke nan sadang baru-baru tu dikuah jo santan dia ge langko disangai di baru tempurung. Dimakan jo nan tadi itu. Bismillahirrahmanirrahim. Padiampo le dapat nasib pada itu. De itiak sebadan ndak lama dah. Karena isi ndak do. Ya kan? Jadi jan jadi padiampo.